sí o sí. Tiene que ir al lado del bloque, tiene que caer y despacio. Cuando lleguen allá al fondo, los acompañantes se bajan, dejan el globo, va a haber 2 pelotas de básquet y el primero que toca son los que ganan. ¿Sí? Yo de allá le hago la seña. Que se baja, no se tiene que caer el globo, no se tiene que caer el globo. No se tiene que caer el globo. No se tiene que caer el globo. Con una sola mano. Hasta ahí. Se baja el acompañante. Una pelota para uno. Ahí tirás. Uno. ¡Ah! Los dos. Traen el premio, por favor. Fuerte el aplauso.